Un bon tardi y alabes un bon nochi pa esnan tambe cu ta biba aki na Hulanda. Un bon tardi pa esnan na Corsou. Feliz djasabra! Ota djasabra, lamentablemente na Corsou no ta tur hende por sali riba caya haci nan cosnan di tur djasabra pasobra ya, e plachi di dia ta conta ainda. Ayera e rueda di prensa of laga nos bisa e medidanan ku gobièrnu lo mester a anunsiá ku nan sea lo a alargá òf rekortá a wòrdu kanselá ayera e rueda di prensa ei, dus e ta djaluna awor, dus in ieder geval un wikènt mas den kas pa tur hende. Sin embargo nos ta on awenochi, awor rata ei tabata tin un tremendo programa ku mi kolega Javier a sostené huntu ku piloto Juni Sluis i awor aki ami ta den programa huntu ku ingeniero Charles Cooper di MFK. Dus sintonisá e programa, skucha ku atenshon pasobra nos ta bai atendé bastante puntonan di importansia, notisianan ku tabata ta laga nos bisa al kase al kaso e siman tras di lomba i asina bo por wòrdu informá i entretené riba e djasabra ki tantu na Kòrsou i komo na Hulanda. Laga mi invitá mi invitado mesora pa bin ariba pasobra nos tin asina tantu kos di papia, dus nos no ta pèrdè hopi tempu, nos ta kuminsá mesora. Charles, bon tardi, bon nochi, kon ta e banda na Kòrsou? Bon tardi, bon nochi pa bosan tambe bandanan. Bon, Kòrsou ta bon mester den e lockdown ke tumai aki, pero nos ta dushi, nos ta dushi aki banda. Kòrsou ta keda un pais dushi. Aha, anto ayera, laga mi kuminsá mesora, ayera boso tabata tin tambe un rueda di prensa ku a wòrdu sostené na Landhuis Daniel, kaminda PNP i MFK a bai firma nan akuerdo di gobernashon. Kon a bai ku esei? El a bai hopi bon, mi tin ku bisa ku nos a traha duru den e simannan ku a pasa aki. Ora ku di nos ta e timnan ku ta hinka e progra e akuerdo di gobernashon den otro. Pasobra ta nuebe ministerio mas tres tema ku nos a a abarká. Anto nos a pasa algun siman, sigur tres, si tres pa kuater siman nos a pasa den inter e asuntu ei, tres siman sigur. Pa asina ei nos por logra di di haña e e lokual ku ta tin komo resultado i era ku a firma. Kaminda e partidonan haña otro awor den kontenido di un akuerdo di gobernashon. Anto despues di e akuerdo di gobernashon aki ya nos ta kla pa ranka sali. E ora ei ta screening tin ku warda. E kandidatonan pa bira minister tin ku bai pasa un proseso di screening, anto e ora ei pa huramentá. Anto e proseso ei por dura dos pa tres siman. Asina ta tambe ku djarason òf ta djamars último tambe e formador ofishalmente a wòrdu ya nombrá òf aseptá dor di gobernador, esei a bira señor Chester Peterson. Dus ku asina e screening di e formador tambe ta tras di lomba i awor ta bai kuminsá ku e proseso pa e kandidatonan di minister mes. Ainda boso no ta divulgá ta ken ta e kandidatonan? Ta wak, no, wak, gobernador a pidi nos respetá e lei, e lei ta bisa bo, bo sa, no, no divulgá e nòmbernan pasobra e, e por ta ferfelu si aki ratu bo no pasa screening pa e kandidato. Bo komprendé? Dus esei el a pidi nos, anto nos ta, nos ta kumpli kuné. Pero pa loke ta MFK, pa loke ta MFK, bo sa kaba mas o menos ta ken, pasobra nos a bai kampaña, bende pueblo, tende, si bo hasi tal, si nos haña infrastruktura, ta Charles Cooper ta nos kandidato, si bo haña tal, ta tal. Mendi, e, e no tin En di nadie sconde einan, bo ta como nen men? Pero sin embargo, tin un, tin un par di cambio sí, toch? Of mi ta rubis? Sí, sí, tin un, tin un par di cambio, um, tin un par di cambio en berdad, anto por ta dos, dos, tres cambio, dos, tres cambio tin. Pa loke ta MFK, anto e cambionan ahí, um, nan ta, nan ta explicabel y hendenan a comprende tambe. Anto kon ta bai para ku nos aki na Hulanda, nos gevolmachtigd minister? Javier a post un post masha, masha pret me sabe over di un cantica di Gio Fertísimo, mi casá, que sei nan. A mi te queda fo, no? Te gis trece esei dilanti. Sí, wak, laat mi sien aki. Esei, esei, laat mi bisa bo, Nati, mi ta bisa bo di, mi, di kon nos no ta divulgu'é, pasobra e tin un factor sorpresa den dje. P'e motibu ei, no kon? E tin un factor sorpresa den dje, Anto pa e motibu ei nos ke lag'é keda un sor purba dèk e sorpresa mas tantu posibel, laat mi bisa asina aki. Hende muhé of hende hòmber? Nos ke, no, nos ke pa e ta un sorpresa. Hende muhé of hende hòmber? Nos ke pa e ta un sorpresa. Laga nos Bo konosé mi, ami ta masha bri. Si mi no ta, si mi no tabata ta lag'é, si no, si nan no pidi mi pa ku lag'é kos ta sorpresa, lo a bisa bo masha ora, pero, pero nan a pidi mi lag'é ta un sorpresa, dus mi ta kumpli ku nan. Ya, ya, ya. Pero, pero, nan djau esaki si, en todo caso mi por papia pa MFK, paso ami no sa ken ta bay bira, eigenlijk e partidonan ta puntra ken ta bira boso minister, nan no ta puntra otro, nunca. Ke men di ta un kos di e partido, anto e partido ta disidí. Ke men si bo puntra mi ken ta ken ta pa nashonal mi mi no sa. Anto sinseramente mi no sa pasobra ta nan ta disidí riba nan kandidatonan. Mesun kos Bo puntra nan ken ta di MFK, nan ta bisa bo men ko nan no sa pasobra un ko ku bo ta papia. Esei no ta un topiko di diskushon entre entre e dos partidonan. Ken ta bira bo kandidato ta bo, nan bisa ta ta kada ken su asuntu. Anto di nos el a bai hopi smooth, ke men di nos tin nos kandidatonan kla pa bai pasa screening. Nos a informa, nos a informa e formador kaba. Anto mi tin ku bisa bo ku Ya caba den curso djawe nan a haña nan nan como se dice nan documentonan pa nan cuminsa firma etcetera. So bo tin cu firma pa nan bay haci un veiligheidsonderzoek. Awor Charles, pa mi si mi para ke si mi maki para keda un rato mas riba e gevolmachtigde minister di Hulanda, ta asina boso ta scoge un hende pa cuater aña of pa dos aña? Um, nou mi asina aki, en principio bo ta scoge pa, pa, pa cuater aña. Bo como ne? Randy, si na caminda cos tin cu cambia, esey por, semper. Ok, ok. Anto e asistent tambe lo keda di MFK of lo bira di PNP? No, e asistent ta di, of asistent, como ne cosa así? Of ja, Waarnemend, waarnemend ta waarnemend, palabra. sí. Pero Sí. e waarnemend ta ta di MFK, sí. Ok, ok, ok. Esei, esei ta negoshá, esei si bo bisa bo, si ta un kos di negoshá, ta masha brik men di. E ta dos aña pa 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 nos, dos aña pa Nacional. Ah, e waarnemend sí. Sí. Teinan e dos aña sa. Ah, ok, ok. Anto, Charles, kon a para, so mi ta bolbe bin bek na dje, ayera boso a forma un akuerdo di gobernashon, ta solamente PNP ku MFK ma mira. Anto ta esei ta, mi ta komprondé ku e dokumento ta referí na dje, e dos partidonan ei. Pero sin embargo tabata kore un vrum vrum kaya ta papia ku tabata tin un asuntu di sekretario di estado. Esei ta kompletamente for di mesa pa e dos otro partido chikitunan ku a hal un asiento? Sí, sekretario di estado ta fuera di mesa. Mi tin ku bisa bo ku un di e partidonan a aserká mi mes. Anto mi a bis'el, boso kiko, nos laga nos kaba ku e base aki di entre dos partidonan, anto nos ta wak kiko por òf kiko no por. Bo komprendé? Pasobra bo tin diferente forma di duna sosten. Bo por duna sosten loke nan sa yama gedoog steun. Anto e ora ei bo ta wak ke partido tin interes den dje. Por ehèmpel, den komisariadonan di NV òf e tin un tema spesífikamente ku e loke pone un hende pa trèk den kualke un di ministerionan. Bo sa ke men bo tin diferente kos. Anto e konan ei nos komo MFK ta keda masha habrí pa papia nan despues. Pero e base ta E base ta, bo sa dikon tambe wak, kuantu be bo mester 14? Bo si, pero bo tin 14, bo tin 14, bo por, bo por, bo por kambia staatsregeling ku kiko ku torna ku bo, si, si, pero kuantu be den kuater aña bo ta bai mishi ku bo staatsregeling? Sigur mi, sigur Esei ta bèrdat, pero e un dje motibunan prinsipal tabata wòrdu menshoná pa atendé ku e asuntu di rei di screening i gobernador. Boso anda No, bai no, pensá na juist, mas? juist, juist e lei di screening no ta No ta no ta necesario at all pa bo tin 14. Esei mi juist esei mi no ta comprende. Paso e ley di screening e 14 den dje ta ilegal. Esei raad raad van advies a bisa caba. Ke meni nos por cambiele cu 11 mes na mod di papia. Bo comprende? Of den e caso nos tin 13. Y mi tin sigur nos ta haña 18 pa cambi'e. Pasobra tin esunnan den oposicion tambe cu. ku ke kambi'é. Bo komprendé? Ke meni mane man ke kambi'é, mi sa sigur ku man ke kambi'é, mi sa sigur ku par ke kambi'é, mi sa sigur ku Rennox ke kambi'é. Eseinan mi por bisa bo sigur ku mi sa ku nan ke kambi'é. Pasobra nos a papia e tema ei hopi den atraves den añanan ku ta ku a pasa aki. Dus e lei di screening hustamente bo no mester di 14 pa bo cambi'ele. Pero tin cosnan si, por ehempel nos mes tin un lei cu nos a entrega, por ta bo ta corda e lei cu nos a entrega cu si un hende tin 10 aña of mas biba riba Corsou legal, ke mester tin un permit permanente biba mas cu 10 aña, na nos opinion e mester por forma, e mester por vota. Anto ri, pero pa bo hasi esei posibel, esei si bo mester di un kambio di staatsregeling. Anto ri, despues bo ta papia di e kambio di e kieswet. Ke bo tin un kambio prome e staatsregeling, despues bo kambia e kieswet. Anto ri, esei si bo mester di twee derde pa bo kambia. Esei ta un dje leinan ku mi mi ta bini den mi kabes asina aki, ku bo mester di twee derde. Pero dia bo mester di twee derde, bo ta negosh'é. Bo komprende? Bo ta negosh'é, anto bo en bo tin mester di tin un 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 hende pa bo juist pa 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 e motibu ei so. No. Ja. Aha. No. Ma Pero pa comprende. contesta bo pregunta concretamente, nos bai bai draal bin back. Si uh, un partido, un, un partido acerca mi, anto, of acerca nos, dos bia, anto nos digo ne bosa kiko, laga nos caba di handle e parti aki. Um, Anto rei nos por nos por nos por kombersá. Pasobra e ta keda un kos por ta entre nos ke partido. Bo komprende? Ja. Por ta ora ei PNP un di un di nada di haber kuné. Esei ta un un kos ku nos a papia legal. Ah, ok, m'a komprondé. Ok, nos ta keda pendiente p'esei. Laga nos bisa e e ta un kos ku por ta ora ei Si nos disidí, si nos disidí, e ora ei ta den somewhere den e parti di nos, nos ta tin ku bai wak e ora ei kon por duna kontenido na e gedoogsteun. Ta mi pone asina. Pero e ora ei no por hasi nada ni kambia niun palabrashon en kuanto di e maneho di goberná tampoko mas si e bini despues, tòg? Correcto. Esei, esei ta gedoogsteun, no? Bo por cambia, bo, bo ta, bo ta steun gedoog. Mendi, bo por cambia nada den acuerdo di gobernacion. Ok. Pa, e ta Pa den duidelijk. comisariado of, laat mi sabi aquí, mi ta bisa, por ehempel, un partido tin hopi interes den, den, mi ta bisa un cosa, waste, waste to en, kon? Waste to energy. E palabra waste to energy. Me un een of andere planta ku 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 tin ku cambia sushi den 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 energia. Ja. Anto por ta algo asina ei, bo por bisa e partido, ok, bo sa kiko, bo tin un hende pa trekke, nos ta envolvi bo di un via di un hende pa trekke. Mi di, esei mi ke mende ku bo, bo tin diferente, ah, bo tin, mi tin un comisariado den kadaster. Mi ta bisa un kos awor, ah, Mi ta permití bo nombra un hende den kadastro. Esei Ja. esei yama gedoogsteun. Bo ta bo ta parti di e bo bo ta sostené gobièrnu pero bo no ta parti di dje. Ja, m'a komprendé. E siman aki tambe bo tabata tin òf boso tabata tin un bishita na RDK. Kon a bai ku e bishita ei, Charles? Bon, e bishita ei mi ta kere ta bon ku bo ta hasi e pregun e e pregunta aki pasobra ya mi ta e chèns di amplia bastante riba dje unda nos ta aki. Wak, laat mi bis'e aki, e kos e kos entre e dos partidonan ta hopi pegá. Laat mi bis'e flat Bo ke mini awetar. Kòrk ku gobièrnu òf kon? Kòrk Òf RDK? Kòrk ku RDK, kòrk ku RDK, kòrk ku gobièrnu, kon ku bo ke put'e, nan ta hopi pegá. E kos ta pegá. Dikon? Anto nan ta papia langs mekar. Ke meni for di ora ku a firma e MOU, òf a negoshá dia 17 di mart, ku tabata dos dia promé ku elekshon, despues nan a firma dia 18 e MOU, ora ku a manda loke a yama e V3, e vershon 3, un banda pa otro, e men vershon 3 ta un vershon ku ta number 3. Bo sa kon men? Ku nan a negoshá. E di tres vershon ku nan a negoshá, esei ta V3. Einan a bin un bai bin entre nan dos, anto te ku awe ku mi ta papiando den entrevista aki, te nan nan ta. Anto ri RDK a yama nos, a invitá nos komo partidonan ku ta forma, pa nan bisa nos unda nan ta, anto duna e stand van zaken i tambe por hasi nos algun pregunta riba e puntonan di salida si nos kren ku nan a haña for di Gabinete Rhuggenaath pa negoshá ku nos ta pará tras di e puntonan di salida ei. Ok. E ora nos a bai tres di tres di nos dos di Partido Nashonal, tres miembro di nos dos di Partido Nashonal, nos a bai nan nos a haña e tim di gobièrnu sintá na mesa, e tim ku ta negoshá pa gobièrnu enkabesá pa abogado Murray sintá na mesa. Anto e team enkabesá pa señor Gevers na ku sí, pasobra e meneer otro ku ta malu, esun ku ta enkabes'é ta malu di parti di RDK. Pasobra bo tin dos negosiashon, un ku RDK anto unu ku gobièrnu. Dus esun ku esun ku RDK esei nan ta hasi promé parse, anto despues nan ta hasi esun ku di ku gobièrnu. Pero dikon? Pasobra si RDK ta representá gobièrnu tòg, dikon dos diferente negosiashon? No, pasobra nan ta kompletamente diferente tema. Por ehèmpel, esun di gobièrnu ta bai riba tax holiday, kual RDK no niks te maken kuné. E ta bai over di e negosiashon ku Curoil, e negosiashon ku KTK. E ta bai e ta bai over di tin un kos mas tambe mashin mashin ah milieu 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 ke men sa milieu ke men medio ambiente polushon. Esei esei RDK un tin niks te maken kuné. Bo komprende? RDK ke men tin te maken ku operá kuantu barí kiko ki plan di invershon bo tin e tipo di kos ei RDK ta negoshá. Dus ta bes bo tin dos tim laga nos bisa apart pero tòg tin un hende di e tim si den e tim di gobièrnu tin un hende di RDK den dje. Bon, make a long story short, nan ta pegá, anto nos a, nan a puntra nos e punto di salida ku nos ta eens kuné. Mi no tin tur mi dilanti awor aki, pero si mi ta kòrda, un di e punto di salidanan ku nan a puntra nos ku nos ta eens kuné ta, si no ta separá Bullenbaai for di Kòt, no ta separá Kòt for di Emmastad, te men di for di refineria. Bo sigue nan gol, no tin problema. Ke men di esei, bon, bo separa e dos kosnan, si no, si no ene ta bai opera Bullenbaai so, anto laga e refineria bludo dood. Ke men esei ta, nos ta ok ku e punto di salida ei. Di dos punto di salida tabata ta si nos ta para pa e e e e instalashon, e kosnan ku ta di pueblo i nan tin ku keda di pueblo. Esei tambe ta tin bo bisa, ke men komo yu Kòrsou bisa si. Di tres tabata ta si nos ta konsiderá henter e asuntu aki komo un seguridat nashonal, ke men di pa loke ta ta petroli òf refinashon ku almasenahe di petroli, si esei tambe ta un kos di vital. Tambe ta tin un punto di salida si esun ta di number kuater. Ta tin unu ku si bo ta garantisá ten alle tijden ku pueblo ta risibí su produktonan. Ta mende e punto di salida ta ku den tur senario, na tur momentu a traves di e kontrakt aki, ku pueblo tin ku sigui risibí e kerosin pa e avionnan bula, e e gasolin pa su outonan kore, e diesel pa su outonan kore, e marine fuel oil pa Aqualectra por traha koriente ku awa etcetera. Ke meni shete produktonan ta. Klaru, pasobra bo por imaginá bo ku si bo entregá tur e instalashonnan na Cork òf whatever, anto despues di dos aña òf despues di tres nan tin un problema grave, nan no por produsí gasolin. Awor bo tin ku bo tin ku importá gasolin. Curoil ta bai importá gasolin. Unda ta e pone? Den kua tanke ta e pone? E no tin niun tanke pa pone pasobra e tanke bai over kaba pa Cork. Bo ta komprende mi men? Dus e tipo di kosnan ei bo mester punto di salida ku bo mester negoshá ku Cork bo bisa tende den kasonan ku abo no por supply e pueblo ta nifiká e ora ei ku tòg bo mester permití pa Curoil por bini ku barku, marena, jetty, pump e produkto ku el a kumpra ei den e tankinan bibo ku ta kòrk ku ta di kòrk awor. Bo komprende? Ke meni e tipo di kosnan ei tambe nos ta tin problema ku punto di ke meni ke meni e koe a sali manera ku nos ta eens ku tur kos. No, nos no ta eens ku tur kos. No, nos ta eens na, si bo puntra mi e punt di salidanan ei, kualke yu di Kòrsou, si mi puntra bo, tur bo ta bisa mi si, mi ta eens ku nan. Tòg ke meni, e ta e ta punt di salidanan di yu Kòrsou. Ke meni un tin sensia den nan. Pero lokual ku nos a bisa nan bon kla, ku tende pa e gobièrnu ku ta drenta aki, e kos aki tin hopi prioridat, hopi urgensia, anto nos ta bisa bosan ku e refineria aki ta bai ta bai drei. E refineria aki ta bai drei. Ke men di, na mi bisa kon, laga mi bisa nos ta mir'el, ku nos a duna nan dos siman. Nos, nos a bisa nan tende, dos siman bosan ta bai haña pa bosan negoshá ku, ku bai mesa bèk, nan bisa, nan bisa asina, bai mesa bèk, anto purba yega i sòru yega, nos a bisa hopi duru, hopi stèrik, sòru yega na un deal, pasobra nos no ke, anto nan mi bis'é awor aki pa mi ta kere esun ku ta wak ku konosé ku Chonky men ta wak, nan bis'é pa mi ku no nan ta haña dos siman pa nan solushoná e problemanan ku tin entre nan ku Corp. Si nan no solushoné, nos no ke pa nan sera niun kapítulo ku Corp. Bo ta komprendé mi, Netty? Ke meni pasobra ami tin miedu ku nan ta bay usa òf mal usa e puntonan di salida ku nos a bisa sí, sí, sí komo yu di Kòrsou ei, pa bai i sinti nan awor tòf pa nan bai enfrentá Kòrk na mesa, anto anto e reportá keda sin yega na un deal pa nan, pa lokual ku nos tin komo persepshon, Charles Cooper tin komo persepshon ku ta sera Chonky de la Noy ke sera refineria. Bo ta vòlg mi? Ke meni mi ta mi ta mi ta mi ta manda un señal p'e ku e por bien lubidá ku si e no yega na un akuerdo ku Cork ku e kos ei a terminá asina. No, pasobra nos gobièrnu ta drenta i nos ta sera e deal. Kon boso lo bai efektuá? Laga nos bisa di e dos siman a pasa i nan no a yega na un resolushon pa e situashon. Kon ora ku aboso yega boso si lo bai a solushoná e situashon e ora ei? Wak, mi por sidestep pa mi por splika bo kon negosiashon a bai dia mi a negoshá Hyatt i ora mi a negoshá Renaissance, ami Charles Cooper. Anto, no, no ta mi so, ami ku Ashes, pasobra mi tin ku duna, kon ta bisa, Cesar loke ta di Cesar. E dos proyektonan ei di Hyatt ku Renaissance, un momento dado nos a laga e teamnan negoshá. Nan ta negoshá, nan negoshá, nan ta pega, nos a laga nan un ratu. Despues, ora ku nan pega mal pegá, anto nos ta nos ta bula den komo gobièrnu. Anto nos ta bay mesa cu e entidad. Nos ta bay mesa por ehempel cu Hyatt y nos ta bay mesa cu cu e tempo e Renaissance cu ta di dever di Aruba. Anto nos ta bisa ok bon, kita e puntonan pega? Ah e puntonan pega dever ke bisa kiko tal tal tal. Anto nos si ta haña cu e por haña tal tal tal. Bon ok bon nos si ta haña como gobierno e proyecto aki ta di magnitud asina importante ku nos ta wave koy. Bo komprende? Men bo ta tuma risikonan kalkulá. Dus asina ei ami lo mira tambe e ora ei ku si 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 nan no yega na un akuerdo ku Cork, anto ora ei nos mes ta bula den komo gobièrnu nobo i kaba di, mi sa un palabra hulandes, uitonderhandeld e asuntu aki. Pero e ora boso lo hasié ku Cork mes òf boso tin un otro alternativa si e no logra ku Cork? En prinsipio ku Cork mes. No, no, ami, ami n'e momento aki, mi ta tin e alternativa anteriormente, pero n'e momentonan aki ku mi duna mi entrevista aki, ami no tin otro alternativa. Bo komprende? Mi no sa ku Pek tin kòrda, ma e koke ta kai bay Pek. Bay Gilmar Pisas, pasobra awendia bo no bay yam'é Pek mas, pasobra hulandes e koe ta bira zona hopi malu ke mi. Gilmar Pisas e ta bay kai bay dje. Anto e ora ei por ta e tin e tin otro un idea pero mi no ta kere, mi no ta kere awor aki pasobra el a mi tin tur outorisashon di dje pa mi por papia lokual mi ta papiando i mi a bay namens e bay sinta na mesa ke mi ta kere. Mi ta papia namens e. Dus, Manera mi a splika bo di Renaissance i mas side step un tiki ku mi ta kere na momento ku bo no e e e team na negosiadó no yega na otro ban bisa ta keda mi ta bisa un kos no ta keda sinku punto ku nan no haña otro anto einan ta bin gobier e gobièrnu ta bula aden anto e gobièrnu ta ta trese un balanse otro bo ta komprende ta trese un otro dimenshon den inter e asuntu esei ke men ku bo ta entregá tur kos. Pero por ta e ora bo ta sinta na mesa ku bo ku bo eksperensia bo ta bisa tende ami bo ami bo bende koki na mi pueblo pa tal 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 kos. E punto number kuater aki sorry mi ta laga e bai. Pero punto number tres ku punto number sinku si mi ta kere ku nos por haña otro na mitad di kaminda. Dus asina mi ta mir'é. Ke meni ami ta bisa e trahadónan keda masha trankil nos ta bai sera e deal ku Corp. Pero Anto, si e deal wòrdu será, kiko ta boso, laga nos bisa, um, tem, temporada tentativo ku lo boso ke mira e refineria habrí bèk? Ma, masha fásil. E, e, esei ta algu ku mi por bisa bo komo trahadó di, di refineria dje nan a bini. Um, bo, bo no ta, bo no ta bai habri refineria, ke men refineria no por drai promé ku e, e último kuartal di aña aki. Mínimo, mínimo, mínimo. Si no e bòltu aña, si e bòltu aña, ok? Pero, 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 Mane bo firma e contract, basta lie di un luna, maximo un luna, ya bo ta cuminsa mira actividad si di contratista. Paso pa bo start na december of pa bo start na november of pa bo start na januari, Bo mester kuminsá na drecha plantanan awor sí. Ah, ja. Grise pompnan, dry run, nan se yama nan, komo bisa, test, test, test run nan. Bo sa, bo tin yen aktividat di kontratista. Ke men ta bisa bisa nan, mi ta bisa nan asina, e refineria ta start último kuartal di e aña aki òf kisas asta e promé kuartal di otro aña, pero e aktividatnan sí di mantenshon anto hopi Ke men lo tin hopi trabou pa hopi kontratista. Ja, ja. El, esei lo ta un alivio pa e, laga nos bisa, e komunidat tambe ku na momento ku aktividat kuminsá tuma lugá bèk riba e refineria i rondó di e refineria pasobra kon ku bai bin bo ta haña bo tambe ke e empresarionan chikitu òf e loramannan chikitu nei Sí, ku pasobra lo nan ta haña tuma un kos di hasi atrobe, no? Sí, pasobra nan ta tuma nan ta tuma tur e trahadónan per dirèkt, no? E trahadónan ku awor aki ta den cru ku ta mi ta kere kasi 500 ta traha mitar dia, ok, un sèt ta traha mitar dia òf tres dia pa siman, un sèt ta traha 2 dia pa siman, asina ei men di nan a tuma nan per dirèkt, anto esei ta sin kontratistanan, nan a tuma nan, nan ta bini riba nómina, ke men nan ta nan ta kuminsá paga, manera nan firma kontrakt nan ta kuminsá paga un nómina di ocho mion. Un nomina di ocho miyon pa luna, pa luna, pa luna. Mes ora, sin, sin nun druppel di zeta sali ainda. Sin nun druppel di zeta sali. Ke men, Pero esei ta, awor, esei, esei ta den pero contract. Anto mi bisa, un ko mas nan bisa nan, so mi ta divulga kos di contract. So mi di ku nan, ora mi a drenta seka chonki de la noi, eh, poko di ei, mi di ku na tende, nan mi kumsa bisa, sa notul'é. Charles Cooper i MFK, mi ta papia nacional ku ta kinan. Nos no tin niun non-disclosure. Ke men di tur lokual ku boso a bisa mi aki den e reunion aki, tur lokual ku tin ei mi ta bisa nan ei fonan meskos ku boso a bisa. Ke si bo Charles, sa kon mi a bai, kos. kon a bai ku e reunion ei di abo ku Chonky? Kon a bai ku e aserkamentu? No, no, profesional, profesional, profesional. Ok. Profesional, wak. Profesional, pasobra den sentido ku ami, uh, laat mi sa aki, bo sa mi opinion di Chonky, mi no cambia di Chonky, ma kai bisa hoy ki mi kier sa ku Chonky den su cabeza, e ta sere, sere ke se refineria, ke meni hende ta mire koi, hasi manera ko, sí, pero ba permiti ku bo kore ku Chonky, pero mi ta den, mi ta den, mi ta den posicion ainda, mi, mi ta, mi ta un donadie ainda, mi, mi ta den ministerschap, mi ta, mi ta aandeelhouder di Curoil ainda, di, di RDK ainda. Ja. Ke meni, bo como ke meni rustig no, tranquilo. La la corre prueba que llega su crucero. Ah, wel, sí. Awo, ke digo nan kusan ke mi hasi. Bo san ke pa chonki graba e koki ento use den korte grato. Ja, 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 sei tambe ti, no? Bo como ke meni rustig no, ke men no no se papia algo la ke kos kristalisar rustig no. Ja, ja, ja. Bo tin e parti di RDK, sin embargo bo tin un otro parti tambe ku a abo haña rason e siman aki no, ku e lèkmentu ku tabata tin e asuntu di baranan di oro a wòrdu konfirmá ora ku meneer Gijsbert a saka su karta. Sí, sí, ta, ta korant nobo so pone un koi, mi ke sa no lesa raport. Sí. Mi tama mire, so, so mi tama keda manera, huh? Da na unda sa grande biba. Sí, sí, mi sa biba, sí. Bo comprende, dus esei, esei nos haya razón, pero leo mai razón. Lo cual ku mi ta kere ku nos a logra ta ku nan no ta mishi ku nos barranan di oro. Segun mi esei ta mas grande ainda. Esei ta garantisa, Charles? Nos ta seriere ora nos drenta. Pasobra nan a papia algu si den nan komunikado, mi ta kere presentá Meniele, nan a papia algu di pa yüli, pa ougùstus o un kos asina. Sí, sí, daarom. Yüli, nos lo, nos lo tuma e desishon ki yüli pa ougùstus o eis no tin mas, i tiene eis no tin mas. Oh. Ke men di, nan ta buska manera di den pito ki re, renombré, no? Así es la palabra correcto, renombré. Pero esei ta keda toch na e partido, e partidonan nobo toch i no na esnan bieu. No, nan tempu ta yegando pa, nan tempu ta yegando anto pa, koe ta masha kompliká. Nan, nan tempu ta yega na sèptèmber òf ougùstus, anto tres luna promé bo mester um, renombrá nan. Anto e tres luna ta bin kai nèt banda di diesnuebe di mei aki. Bo ta komprende kinan ke hasi? Ke men di nos ta riba nos kifip. Nos di ku nan, nos di ku gabinete ro pena la biba, pena la bida. So nan, no, pero nos tin ku kumpli ku statut. Kumpli ku statut. Nos ta tin, no, nos ta tin um, mas ku un añ ku nos, nos, nos ta tin voorzitter. Despues di un añ, uh, uh, bo ta kòrda ku na gabinete Schotte, bo ta tin e despues uh, korte bi nombra Robert Peters, bo ta kòrda ku? Awel, awel, rustig, maar we zeggen rustig, ke men no bij no, sigur eis no. No mi zeggen dan, it ein, it mi zeggen, bo grande, it tien eis no, bo tin ku bai fe Banko Sentral. E ta bai bira un batata bastante caliente. Sea, ah, bon, mi ta kere kayente, gewoon nan no tin ku nombre, nan no tin ku renombre. Ku nan renombre, nos ta bai bisa gobernador, por fabor, no, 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 no firme koe. No Anto tur firme koe. este kiko ta pasa pasobra nan a laga hasi research of so, pero No. bo sa e koki ta enteramente un tiki confuso pa mi, pasobra na radio mi ta scucha minister di finanzas ta bisa ku e no tabata sa mes ku nan a A laga hasi tur e kosnan aki ta dor ku abo a sali den publisidat e tambe a tende. Kon e koki ta? Sí, wak, e en bèrdat e minister a atmití na radio, un di e radionan, ku e e no tabata sa ta te ora ku ami a bis'é. Anto einan ta yega na e punto ku mi ta bisa, i mi a bis'el i mi ta bolbe reitir'é, ku Banko Sentral ta kere, e direkshi di Banko Sentral ta kere ku nan ta independiente. No, bo ta autónomo, pero bo no ta independiente. Bo ta parti di e pais aki, bo ta un instrumento pa e pais. E parti monetario, e parti di finansas, bo ta yuda den esei dor di wak e merkado di kapital, etcetera. Ta bo ta, ta bo ta e scheidsrechter, ta bo ta e referee e riba nan. Pero bo no ta independiente, bo ta autónomo. Anto nan no ta komprondé e kos. Enton e ta p'esei kuchi kuchi tras di loma di pueblo nan a aserká IMF. Bo sa, Netty, nan bisa awe kos, mi a bisa nan hopi bia no, ku ora ami papia, ora MFK papia un kos, pasobra nos tin den nos man kaba. Bo ta komprendé ke men di? E preguntanan ku manda puntra señor Gisberta, mi tin e kontesta kaba. Tèst mi ta tèst nan, Wak ku nan ta bai gaña mi, bo komprende? Dus, dus nos ta tine kaba ku ku IMF, nan aserka IMF pa pa por studia e posibilidat pa bende parti di e arsenal di bari oro. Anto, anto nan ta asina, ami ta yama nan naif, ku nan ta saka un komunikado di mi kisa di mai kuater página ku no hende ta komprendé. Ku palabranan, sí, sí, nos ke bai kambia e e aktivonan, di aktivonan ei den kosnan ku mihó rendimento pa pais. E tipo di palabra nan ta usa. Nan no ta komprendé ku nan mes ta hundi nan mes, pueblo no ta komprendé palabranan e pueblo ta skucha. Pero no es eso, mi ta tin manera e impreshon ku ora ku minister tabata ta splika e kos ku e mes no a komprendé kuatu blachinan ei. Sí, sí, mi tampoko ta kere ke el a komprendé. Pero Pasobra si bo bende e baranan di bo oro, bo no por bisa mi ku mi ke ami kos ta keda mesun kos. Naturalmente mi no tin mas, mi tin ménos aktiva, naturalmente mi balor di mi florin tin ku baha, pero segun e no, nada no ta pasa. Wak, nan mi sina aki, mi, si mi por explica be, kiko nan ta, kiko nan ta bisa? Nan ta bisa, Si mi tin e oro den sèn òf mi tin e oro den bara ta mesun kos. Esei nan ta bisando, eigenlijk. Laat mi break it down pa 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 e nan komprendé. Si mi tin e oro den bara òf mi tin e oro pero uitgedrukt den den sèn, ta mesun kos. No ta mesun kos. Awor mi splika dikon no ta mesun kos. Pasobra e señal ku bo ta manda ora bo bende bo baranan di oro Ta un señal kaminda ku e merkado ta bisa, Wanta un ratu, Kòrsou ta bende su baranan di oro aki, ta kita pasando na e lugá ei? Laga nos ban kijk de kat uit de boom un ratu pa wak ke men ta bin nun invershon den e pais aki mas pasobra nan ta bende nan baran di oro ke men kos mester ta hopi hopi hodido e bounan ke men di laga nos wanta un ratu ku tur invershon e bounan. Anto esei ta pone bo florin kuminsa wankel. Esei a sosodé na Venezuela. Ta e señal ku bo ta manda ora bo bende bo baranan di oro. Anto te esei lo a pasa si nan lo a sigui ku nan kos. Pero awor aki, danki Dios, ku nan a wanta i manera nos drenta nos ta manda un karta, mi ta kere Javier Silvani òf e minister di finansia, mi ta Papa di boca voorbij. Pa bisa caba, sí, esei ta confirma, Javier Silvani ta minister di Finanzas, no? Confirma door di Charles Koeman. El ta mira vermogenrechter, dus el tin ku handle asunto ei. El tin ku handle asunto ei pa nan hands off for nos barran di oro. Ja, esei tabata ta e disputa di barranan di oro, dus esei ta keda geparkeerd un ratu den e e e e lachi, no tin mag di atende esei mas. Um, un nomber ku a bin durante di e suseso tambe di barranan di oro ta IMF ku nan a usa pa hasi investigashon, sin embargo, bo tambe a pone algo ayera meinta namens e partidonan, ku e mesun nomber IMF. Taran, IMF. Ok. Ah, ma bisa ku mi ta ma si ma bisa mi mi ta bin splikele, anto gustosamente mi ta mi ta splikele. Ora nos ora nos tende IMF, nos ta pensa mesora e IMF di aña 90, e IMF uh, rígido, e IMF ku ta ku ta empobresé bo, en tur e kosnan negativo, ok? Unu nèt, nos no ta kai mas bou di IMF, um, um, nos ta kai mas bou di IMF Europa. Bo sa esei toch? Fei for países nanse, uh, nos ta kai mas bou di Nederlands Antillen, Antilles Holandes tabata kai bou di IMF Europa. Men tabata un IMF ku no ta komprondé nos mes aki bou nan. Ora pais a nanse, nos ta kai bou di sekshon Karibe. Mente mesun IMF ku ta na Grenada, mesun IMF ku ta na whoever den Karibe aki, te IMF ei tambe ta bin Kòrsou. Awor e IMF ei, pa nos por komprondé, tin diferente sekshon di IMF. E e IMF aki, nèt i Facebookientenan, no ta e IMF ku ta bai duna bo sèn ku ta su programa. E no tin e programa aki. No un ta e ta doño dje programa aki. E programa nan ta nos ta diseñá nan, ke men di nos ku Hulanda ta diseñá nan. I mi tin ku bisa bo ku hopi di nan ta diseñá kaba ku ta e landpakket. E programanan ei, pero ki nos ta bisa? Nos ta buta nan ta e base. Pasobra bo ta kòrda nos papia di geen kruimels, bo ta kòrda e palabra kruimels? Pasobra den e landenpakket nos ke bai inkluí awor nos plan di rekuperashon di nos ekonomia. I nos parti sosial, pero e ta kuminsá na ekonomia. Ke meni nos ke bi bini ku yam'é un landenpakket adishonal òf un un parti pakket den e nos nos ke enrikesé e landenpakket den den e landenpakket ei tin kosnan ku nos mester hasi punto. Bo komprendé? Anto nos ke enrikesé e landenpakket ei ku e parti di invershon. Anto ken ken ta bai Finansiá e e invershonnan ei, esei ta parti di negosiashon entre nos ku Hulanda. E lo e bira probablemente un mix, ok? Mi ta bisa bo lo e bira probablemente un mix òf e lo bira di nos so. Nos ta problema. Ora mi a yega bisa bo, anto mi ta bolé reitir'é Pa solushoná nos problemanan di finansas públiko na Kòrsou, nos mester di niun depchi di pagadó di belasting di Hulanda. Ami bolbe ripitié pa e nan por wak skucha bon i nan por grab'é. Pa nos solushoná nos problemanan, nos no mester di niun depchi di e Nederlandse belastingbetaler. Nos no mester dje. Nos tin sufisiente sèn i e likides, e sobre likides na Kòrsou ta asina grandi, ta un kestion ku bo tin un gobièrnu serio ku ta papia serio ku e e e e mundu finansiero di Kòrsou pa e ora ei nos bai hasi negoshi ku nan. Un negoshi, awor na mi bisa bo awor, awor mi ta na bo enteramente un otro invalshoek ku por ta, por ta bo sa òf por ta bo no sa, pero mi, si bo no ta sa, bo ta bai sa awor. Bo sa for di dies dies dies, nan a mata nos, nan, Kòrsou a firma huntu ku Hulanda i a mata nos, Como ta bisa cos ei? Nos entidadnan financiero di gana sèn. So nan tur tin trahadónan. Nan mat'é. Bo sa dikon nan mat'é? Pasobra fo'i dikon nan mat'é? Nan wak nan wak usa. Dikon nan mat'é? Ami sa ku por ehèmpel un offshore a bai souiso e ta na. No, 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 no riba e temi, no riba e temi. Dikon esun di APC, dikon esun di Banco Maduro, esun di Banco, dikon nan splika bo dikon pa nos gana tempu. Nan splika bo dikon nan mat'é. Fe ora ku ta pa lei RFT, e Rijkswet, ku ta Hulanda ta partisipá als eerste inschrijving, ok, ke men di si tin ku fia sèn, ta Hulanda e promé ku ta fia sèn. Anto Hulanda ta fia na nul prosènt. Klopt, klopt. Ke men di nunka mas nos entidatnan finansiero no a haña un pit. Na mi mes pa bo komo den email. Nan a mat'é koi, mat'é. Pero tin un motibu tòg? Bisa mi kiko por ta e motibu. E motibu ta pa nos haña e motibu ta pa nos haña sèn laga bisa na porsentahe hopi abou kua ta zona lógiko tòg. Mi ta kere ku mi ta kere ku bo bai hasi pa e motibu ei so mester tin un aanleiding ku bo ta yega na esei. No ta asina ku nos tabata saka bononan pa loko tambe òf ta kon? Mi por ta, wak, mi no, mi no ta disi so mi ta tei, anto mi ta verdiep mi mes e tempo, ke mi por ta lokual bo ta bisa bèrdat tambe, por ta, mi mi ta riska di bisa bo ku e por ta si e por ta no, ban bisa ke ta si, ok bon, pero echo ta ku nan a mat'é. Awor, si mi bisa bo nèti, abo ta, bo tin un problema finansiero na bo kas ei, anto pasobra bo a kabi pèrdè trabou, anto bo mester di bo mester di mil euro pa bo por handle un par di debe ku bo tin rápido. Anto bo aserká mi, bo bisa mi, bo sa, mi ta bisa bo nèt, mi ta fia bo e mil euro ei, pero bo paga mi e mil euro na nul prosènt. Ke men di, bo ta paga mi mil euro bèk aki un luna, òf bo ta paga mi mil euro bèk na ougùstus awor, òf desèmber awor si bo ke, pero kada luna bo ta dami un prosènt. Kual lo bo kis? Esei ta un pregunta na bo. Kual lo bo kis? Anto bo no tin perspektiva pa trabou dentro di un luna. Esun mas largu tòg? De un prosènto tòg? Kiko esei ta nifiká? Konklushon di lokual bo a kaba di kontestá, No ta tur bia fia na nul prosènt ta kuminí abo. Ke men no ta tur bia fia na nul prosènt ta kuminí mi pais. Pasobra mi tin inter un entidat finansieronan riba mi pais ku ta nos tur tin ku biba. Anto al final e sèn ta drai unda? Na Kòrsou. Dus kiko mi ke bisa bo kei? Ya bo ta pruf kaba unda gabinete Pisas ta bai. Pero ki garantia boso tin ku e identidatnan finansiero lokal lo bai fia bosan? Na mi sa bo asina aki, e kos aki no ta un, e ta un negoshi. Korekto. E ta un negoshi. Ke men di, un ta bai mishi ku niun sèn di niun kredi, komo sa, bo sèn na banko òf bo penshun òf. No, mi ta kere, mi ta Mi ta kere ku boso lo bai fia for di e, e reservanan di bankonan. Sí, mi ta kere ku boso lo bai fia, toch? Sí. Sí. Dus e ta un negoshi pa nan. Dus anto e negoshi ei ami no ta mira ku nan por ninga nos. Bo comprende? Dus mi no ta mira ku nan por Pero ninga e nos. Pero porshento awor, Charles, tegenover di kuantu porshento? Bo Paso ta laga tabata mi tin un dis, paso Bo ta tabata bon tin un periodista. disputa. No, bo ta puntra, paso tabata tin un disputa den e asuntu di CMC, toch? Kaminda Vitanova ta kere hasi un fiansa, pero e e e porshento tabata asina haltu ku gobernador mes a para e kos, toch? Sí, korekto, sí. Na mi parecer tambe, ok, esei ta un kos ku sosodé ku segun mi e mes ora mete, pero en todo kaso, na na mi bisa, na mi bisa esei aki pa bo por komprendé mi. Bos, anto esaki ta e ultimo ku mi bisa esaki, so si no bo ta laga mi divulgá un kos ku bo ta hasi knops sabí, pasobra ku bo ta knops tambe ta bisa wak bo sa. Na mi bisa riba abo, na mi bisa riba abo. Si abo bai un banco, pasobra bo bai ta Rabobank ta existi ainda, seki bo sa? Rabobank ta existi Sí, ainda, e seki te bo sa? ainda, sí, e te ainda. Ok, Rabobank, si bo bai, si bo bai Rabobank anto, of Amro, mi sa unda ku san tin banda nan, bo bai bo bisa nan, bo ke fia e 1000 euro, bo den perta bo mira 1000 euro, Rabobank e ta bisa bo, bo sa kiko, bo ta bis'é, bo ta bis'é, ami ke paga bo, mi ke paga bo 2%. Mi ke paga bo 2%. E tin un sèn ei bananan ku e tine ke el a fia un otro hende na 0.5%. E tin e sei bandanan na 0.5%. Abo ta ofresé dos. Ma, Ki ma bo ta kere comprende, ke ta? ma comprende unda bo ta, bo ta bai No laga nos hasi, no laga nos hasi knops muchu wise. Bo ta comprende mi ke men? No laga nos hasi knops muchu wise. Mi no ke, sigur ku no, mi no ke hasié wise, pero nos tin ku wak tambe un otro realidat. Sint Maarten algun luna pasá kier a hasi e mesun kos ku boso ta proponé awor aki. Sin embargo, di un òf otro manera e kos a wòrdu tahá i di stòp. Kon boso sí ta bai logr'é? Wak, ta p'esei, ta p'esei mi ta bisa bo tin henter un estrategia tras di esaki, anto mi no ke hasi knops muchu sabí, Pero pasobra nan tambe ta bini, sí, pero pa bo bai fia, etcetera, bo mester bini Den Haag. Bo tin un CFT tambe, toch? Ku tin ku. Sí, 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 pero wanto rato no. Bo a lesa e ultimo karta ku CFT a manda di poko tempu ei na na di segun mi ta december el a manda e karta ei. December el a manda e karta na Rijksministerraad kaminda el a bisa, na mi na mi refreská bo memoria pa bo komprende, el a bisa E asuntu di artíkulo 25 ta sigui van kracht, artíkulo 25 di e RFT, ke men tin un tin un kalamidat den e pais, tin un covid den e pais, ke men di e ora ei bo por desviá for di e normanan di fiansa. Bo ta komprende mi? Awor, awor bo por bo por habri porta pa mi Pa mi por desviá, anto bo ta sera porta i e bandanan ora mi bai hasiel. Mi sa bo ta komprendé mi. Ora bo ta nos ten, bo tin, bo tin problema ku nos. Mi ta komprondé, pero Sint Maarten a kaba di make mei. P'esei mi di sa bo, anto no, Sint Maarten tin ki otro si. Bo sa dikon Sint Maarten ta otro? Sint Maarten no tin e sobre likides ku tin na Kòrsou. Kere mi, no tine. Ok? Kere nos tin un sobre, un sobre likides hopi grandi. Lokual ku nan lo purba hasi ta, Sí, pero bo skuldquota ta bira X. Pero nan me a permití Aruba su skuldquota 140, 140 procent. 140 procent. Di Kòrsou ta 55 procent. A, a, bo sa awor aki ku e, e, e esunnan ku nan fia último aki, el a bira ban di 90 shen nai. Pero lokual mi ke mende ku bo, no laga nan spanta abo ni nun hende ku skuldquota. Esei, esei ta prome kos mi ntende. Si, pero bo schuldquota, tende. Tin, bo sa kuan di Japon ta? Di Japon su schuldquota. Google schuldquota di Japon por ta aki rato. Bo por ta si bo tin Google e. 200% schuldquota di Japon. Schuldquota di Merka, si mi ta rato e yega 300 awor aki. Ke men di, no laga no hende spanta nos ku nos schuldquota ta bira 100 of 120 of 150. E punto ta, ki bo ta bai hasi ku e 100? Si bo kue e sèn bai bai inkele den schoolbus, schoolbus ku kiko ku konsuptivo, laga mi asina konsuptivo, anto e resibo ta hasi algu malu pa e pais. Pero si bo ta bai ku un plan di rekuperashon pa jumpstart bo ekonomia, nan bisa den manera bruto pende bo pa sèn tras sèn, ke bo ta invertié den algu ku ta trese sèn bèk pa bo. Esei tambe es invershon produktivo, no konsuptivo, ta nan gabinete Pisas ta. Anto t'esei bo ta mira e plannan ku nos ta bini kuné rápidamente manera nos drenta, e plan ta mi ta bisa bo ku yam'é plan di rekuperashon urgente, plan di urgensia di rekuperashon. E plan ei ta bisa nos a papia di kruimel, bo no ta jumpstart bo ekonomia ku 72 miyon ku Knops kera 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 fia nos na nul prosènt. No, no, no. Fia nos, si bo ke fia nos, Fia nos kosnan gra anto pa un bullet un bullet lening di dos añ. Un bullet lening di dos añ. Ku bon, ke ta pone bo? E ta pone kuchu na bo garganta. Ok, den dos añ awor bo tin ku bai pag'é. Anto ah no, bo ta abo ta bai na rudia atrobe despues di dos añ. Nos no ta bai na rudia pa ku nos. E kos ku bo ta bisa ei ta reflehá den e karta ku mi a lesa ei. E karta ta basta, laga nos bisa, agresivo. Dikon e tono ei? No, no, no ta. Justamente nos a pone un vision cu nos a bende na nos electorado. Nos bisa nos electorado, nos ta bay jumpstart nos economia. Si bo ta corda, nos bisa nos electorado, nos ta bini cu un plan. MFK a yamele Perla de Caribe. Perla de Caribe, m'a spliké na bosan plataforma aki, sigur ku m'a papia ku bosan di e asta m'a menshoná sifra di invershon, un Marshall un Marshall Plan its e ta. Dus nos a bendé ku pueblo. Ke meni, ora mi bendé ku pueblo, un tin niun otro un gobièrnu ku por bin bisa mi ku no. Anto a bes mi ta pone, nos a pone nos vishon den dje. Anto Un bia mas pa mi por ta kla pasobra nos a desviá un tiki pero mi ta kier a bin bek tòg ku bo permit òf mi sa kon bo ta guia e programa pero mi mi ke bin bek riba e parti di IMF ei pa saka e e spiritu ei ku tei ke men mi ta konsiente Sí, ku mi pero bo, mes. Juist, pero bo ta maginá bo si no tin un eksperensia así ku IMF ku no ta masha dushi. Anto awor abo ta bin tirele, anto laga nos ta sincero. Ku bo ta gebukt, ku bo ta kome kruimels òf laga, bo sa na kiko bo tin na dje. Un IMF ku tabata ta den pasado kaminda ku hopi yu Kòrsou a bandoná Kòrsou debí na e maneho òf e advis òf e manera ku IMF a guia e e tempu ei, ta pone ku e hendenan ta bira un tiki huiverig, no? Claro, ke meni ami no ta bagatelisando e kos, mi ta bisa primero mi bek riba dje pa nos yuda, pasobra ora ami konvensé bo i mi konvensé esunnan ku ta mira nos i skucha nos aki, nan tin ku bira un sòldá, nan tin ku komprondé anto bira un sòldá. Ta p'esei nos ta invertí tempu, ta p'esei mi bisa bo tambe nos lo bai radio, televishon, korant, pa nos splika. Ata awe mi a kabi pone riba mi Facebook, mi sa ku bo mir'el, pero bo ta mir'é fásil, pero pasobra kinan e kos ta mir'é, pero eigenlijk ki tin para kinan? Mi a kabi pone riba mi Facebook awe tardi, na mi lesa ki mi a pone, mi a bisa ta prohibí pa lubidá, ta ora juist keda chambuká den ku CFT, ku de paso a hasi un mal trabou den e último 11 añanan pasó Kòrsou a sigui endeudá su mes bou di nan nanishi ku nan goedkeuring. Nos debe a subi di 1.6 milyard ku pais a nanse kuné te awe e ta 3.4 milyard debe ta ku ku e anto ki ta pasa? CFT na lugá di Knops donder op CFT Knops a bisa No, bosan no por ku bosan outonomia. Ta bosan no, pero ta ken a permití nos hasi e kos ei? CFT tòg? Anto awor bo ta bini ku un koho ku ta un otro un invento di Hulanda? No, ta nos Ku ta hendenan bai mes a trae koho tòg? No, koho no, Sí. no. Nada pakèt. Koho no, koho, ora koho ta e Rijkswet. E Rijkswet a wòrdu traha dor di Knops. Anto el el nan a pone riba te blachi di Ruggenaath, pone riba te blachi di Aruba, pone riba te blachi di Hulanda. Anto nos a traha e Rijkswet. Ora ku nos ta kier a bai den un samenwerkings, komo bisa, un un kos, no no den un Rijkswet. Anto Knops a bini ku e Rijkswet. Pero nan ke pa nos mete den un koho ku ta un invento, kaminda ku tres hulandes europeo, di kual un nos por. bisa, nos por bisa, no, e hende si of e hende no, sigur nos bisa no, si nos bisa ante hende ku tin un afiniteit ku Kòrsou of ku e islanan, anto e ta bai den koho. Anto e tres ei pa shete aña largu ta nan ta bai guia bo gobernashon. Den loko lo mester ta den pais aki pa laga tres hende bai guia henter un un gobièrnu, henter un parlamento. Ke men di, pero kiko kiko bo ta mira den e stuk aki ku mi a pone? Mi a refreská memoria pasobra na nuebe di yüni 2019 IMF a saka un un kos bosan ta práktikamente den ta para ta bon bosan kabes no ta IMF pa bosan sigui tras di CFT ku keda hinka bosan den e spiral di di medida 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 ta esei den para di ke mi ta mi a ponele pa si un dia ami lo bisa dediká atenshon na dje anto ki mi ke pa hendenan komprondé awe no ta e IMF ku ta doño di niun programa i no ta bin ku niun sèn kual ta e IMF di pasado si e tak di IMF aki ta un tak bo por yam'ele un tak nan ta yam'ele fund supported Fund supported session, algo asina, section. Kiko kiko esei ke men? Ku ta bo ta bin ku bo fondonan, nan no bin ku bo fondonan, nan ta dis bisa bo, nan ta monitore pa bo. Ke men no te IMF ku ta bin bisa bo, nin te IMF ku tin na sen ku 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 koi Sint Maarten ahí ku World Bank ku tur e kos ahí. No, ta un IMF ku ku nan a bisa bo esaki. Abo bisa bo un kos. Nos a haña señal di gabinete Rhuggenaath a felicita nos mes di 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 den gabinete cu nos ta bin pasobra dicon bo sa ken a bisa nos? Esaki tabata ta e prome cos cu tabata ta e prome cu coho prome cu che prome cu tur cos. Hulanda mes a propone IMF e tempo. Awor ta kico bay robes? Aha. Probablemente gabinete no ta ke. Probable, mi ta conclui, esei conclusion. Pasobra si Hulanda propone, den pasa ami a tende ku ta Hulanda propone, esei esei ta un di e prome kosnan ku Hulanda propone. Ke men awor Hulanda tin ku permiti nos bai bek riba su proposishon di antes. Pero un bia mas, no ta e IMF ku ta doño di niun programa. Esei mi ke pa keda klaro awe tardi. No ta e IMF ei no ta doño di niun programa. E programa ta wòrdu traha, e traha kaba ku ta landenpakket. Solamente nos ta añadí na e landenpakket e diepte investering, e plan Marshall, e e e e e Perla di Caribe, whatever ku bo yam'é, ke men di jumpstart bo ekonomia, e parti ei ta bini aden. E plan di urgencia, plan di recuperacion di urgencia cu nos tin entre dos partidonan. Anto e IMF ta aki, cu ta e fund support, e no tin, e no tin un fondo, so nos mester bin cu e fondonan, e ta bay bisa, ok, ba cumpli cu, ba cumpli cu ABCD den e parti di landenpakket, Anto e ora ei ta los um, uh, e ora, e ora ei IMF bisa, ok, hak af, ba cumpli, awor e ora ei ku ta Hulanda tin ku pone sen, of ta Kòrsou, bankonan tin ku pone sen, e ora ei e sen ta los pasobra nan tin IMF. Anto bo sa, bo sa kite kos? Bo tin un rating tambe ku IMF. Esei si bo ta gana kuné. IMF ta bisa ora, no, hendenan aki ta cumpliendo. Gabinete Pisas ta cumpliendo al pie de la letra cu e cu locualnan cu el a firma, ta nifica nos tin un rating AA, triple A. Mi ta bisa un cosa awor aki, que nos ta un rating cu IMF den mundo. Esei nos ta mira tambe como un, como un plus. Di dos, y mas importante, Anto bo tin maki sa, nos a bisa Knops tambe, Hende, bo ke bin ku un entidat pa nos bai bringa awor kontra e entidat? Nos un bringa te fada kontra di kontra di um, esun ei ke mesun, esun ka ka mensioné awor, um, CFT. CFT. Kada be bringa kontra CFT. Awor awor nos a bringa kontra di coho. Tende, kue e kos ei, butele na distansia. IMF. Awor nos ta bringa ku, den Reino nos ta bringa ku otro mas, nos ta bringa ku IMF. Bo ta comprende? Ke meni esun di bringamentu den Reino tambe nos ta kite fe bo. Nos ta kite fe mesa. Nos no ta bringa den Reino, pasobra nos nos ta bai kon si tin ku bringa mes, abo ta bringa di IMF ke no hasi su trabou bon, nos ta bringa ku IMF no hasi su trabou, pero nos dos no bringa ku otro. Ke hasta pa bringamentu den Reino, IMF ta bo. Charles, por imaginá bo ku bo tópiko òf e tópiko aki di IMF, mi mi telefòn ta keda brum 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 brum. Múltiple pregunta. Múltiple pregunta. Promé lugá mi ke para ketu na un pregunta ku mi a haña pa puntra bo dikon pa dékada pa dékadanan e pais ta konosé e parti di e debakel di finansas aki i si ta somewhere mal gobernashon tin ku nos ta kaminda nos ta awe. De, ke beni? E pregunta ei mi ta kontest'é ku un deka sí. Mal gobernashon a hiba nos aki. No ta coho, oh sorry, no ta covid 19 a hiba nos akinan. Pasobra si bo, um, ora bo haña, ora bo haña nos um, akuerdo di gobernashon, Netty i tele, e, e, esun ku ta mira i skucha nos, bo ta wak e promé páginanan, bo ta mira e añanan, nos a buta e añanan Cuanto bo economia crece, pero cu aron cada nan ta men, no? Ki men hopi nan ta men. Ki men bo economia crece negativamente. Bo comprende? Ki men di, kese ta indica bo? E locual cu e e persona cu a caba di scribi bo ey, mal maneho no tin no tin vision di gobernacion di un pais y kiba tin cu haci pa bo por jumpstart bo economia, ta bay na amen di Hulanda Pone ku lokual ku tin riba mi Facebook awe, ku IMF bisa, bosan ta sigui ku CFT, bosan ta sigui perish, ke men bosan sigui bai pèrdí. Esei, esei ta para. Na 2019, nuebe di yüni 2019, IMF a bisa nos, bosan no sigui riba e ruta di CFT ei, e tin pa bosan den abismo. Ke men di, ta p'esei nos a kue tene duru e kos ei, nos a bisa, wèl, nos sí no ta bai den abismo, Nos ta bin awor, nos ta jumpstart nos economia, nos ta pump sèn nos economia. Un sèn e sèn, pasobra e sèn no mester di un liña di kredito. Kinan di? Nos ke pump sèn nos economia. Un e sèn ta bin, e sèn ta bin di un liña di kredito, di un fiansa. Awor, bo por fia na Hulanda, na nul procent, bo por fia na bo entidadnan finansiero òf bo fia internashonal. Anto einan nos ta, den e den e kos ei nos ta. Si Hulanda ke fia sèn, fine na nul procent, pero sin strings, sin string attached, ke men sin koho ku tres hulandes europeo ta bin manda riba bo pa shete aña bla bla bla, eseinan ta no go. Pero e ora ei, djis pa djis para ketu un rato asina, pasobra mi tin mas pregunta, lokual ku boso ta proponé ta ku bo ta bai IMF pa laga nos bisa advisá i guia, Pero monitor, monitor, monitor e programa. Monitor e programa, pero e finans, programa. Ok, anto e finans, e fina, e finansa, so bo te keda ku e e punto ei. Sí, sí. Bo ta hasié lokal of Hulanda mes? No, bo ta na mes ku Hulanda toch. Nos tin ku, nos mester ta, no, no mes, no, pa e promé ku bo ta hasi ta, bo ta bai kaminda e lei ta bisa bo. E lei ta bisa bo, si bo ke fia, Promé hende ku bo tin un fia ta Reino. No Hulanda, Reino. Supervision hulandes, bosan ta bisa, no, laga nos bai hibele na IMF pa e monitor, guia henter e proceso. Dus laga nos bisa un buitenstaande orgaan ta bai guia i monitor e relacion di Hulanda i Kòrsou. Esei boso ta proponé. Sí, dikon? Anto mi sef dikon, na mi bole reitir'é dikon, no, no pasobra nos no gusta es, no, pasobra nos tin, bo no por bai inventá, bo no por bai ekspermentá ku un koho ku awor ku no tin ningun eksperensia, anto nos tin un problema di krísis den nos pais, anto nos ta bai inventá ku un lokura di Knops. Nos no ta partisipá den su lokura. Ke men di ku otro palabra, ta p'esei nos ora e kibo ta bisa, Hey, wara, den mundu tin, pakiko inventá wiel? E wiel ta inventá kaba, anto tin entidatnan ku por na bo asta un scoring halto ki rato di triple A ku do, bo sa kon? Ke men di ora e ban ku e IMF, pero no e IMF ayá di ku ta doño dje programa, ku te ta disidí, ku te ta te ta finansiá, no, no. Dice IMF ku ta monitor, bisa bo, òf bisa Hulanda, bisa nos, ba kumpli, e ora e next tranche. Ora bo kumpli atrobe, next tranche. Ora bo kumpli atrobe, next tranche. Esei ta Pero IMF esa, esei ta ni impliká sí, pasobra mesun kos ku mi ta kere ku Kòrsou tin su deseonan pa ku henter e situashon i ta aserká IMF ku su puntonan. Hulanda tambe di su banda lo bini ku su puntonan na IMF. Kon esei lo bai? Por ta posibel ku e kos aki por keda sin tuma lugá? debí ku un partido no ta bai eens òf so? I kiko lo pasa e ora ei si IMF, e kos ku bo ta proponé, bosnan ta proponé di IMF aki no bai dor? Ah, wak, ami no ta mira ku e nan tin pia pa para riba, pasobra hustamente keremi bo sa ku e karta a kai den masha bon tera mes, nan mi bisa abu den hopi kaminda el a kai den ma den e den e topnan ku hendenan bisa mi, oye mi bisa e e bo sa a bin ku un tanki ei, un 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 huki ku bo sa mi, anto mi sperta bo mas tambe. Ora nos sinta, nos ta bin ku mas ku boso no bisa, boso bisa, wow, esaki tampoko nos no a verwacht, pero, pero ban No bisa mi, paso despues bo ta laga mi bai buska, anto mi ta haña sa, despues bo ta bisa mi bo no por bisa mi nada mas. No, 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 si bo haña sa, bo haña sa, pero, pero bo tin mas gente, pero mi ta bisa bo, um, ke, ke, keda pendiente, ke men un kos bon. Pero en todo caso, um, biniendo back riba bo pregunta ultimo, ke men di, ku si si e kos aki, si Hulanda bin ku su punto, wak, klaru ku Hulanda, si e ta duna sèn, si e ta bai pone sèn, e por tin voorwaarden. Bo ta komprende men? Un ta esei ta e problema, Netty. Ta esei mi ke pa e pueblo komprende. Voorwaarde, bo bai banko, Netty, bo ta haña voorwaarde pa bo fia bo sèn, tòg? Ke men, banko ta pone voorwaarde. Ke men di, Hulanda, si e ta pone sèn, e por tin voorwaarde. Un ta esei ta e problema. Voorwaarde no ta problema. Hervorming no ta problema. Pasobra hervorming ta e landenpakket, tòg? E, e reformanan. Ja. Solamente den, den, e, den e, e hervormingnan, tende ki nos ta bisa aki, Gabinete Pisas, Si nos ta eens ku mayoria di e hervormingnan ku nos a sosodé, pasobra kosnan ku nos tambe anyway lo hasi. Pero, tin un kos si ku nos ke añadí einan, diepte, diepte investering, diepte, no ta keda spiral bai abou finansa so, ban wak ekonomia awo, ban wak ekonomia, ban pòmp sangre den nos ekonomia. E pida ei, e landenpakket no ta keda mesun kos, ta bai añadí Un nos por un plan di recuperacion urgente. Esey ta bira, ban bisa esey ta hervorming. Pero nos no ta bay haña bijvoorbeeld un plan nobo atrobe siendo tin yen den lachi? No, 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 no sa e plan nobo. No, no. Ok. E, e, e plan aki ta esun di urgencia. Urgencia. Anto, anto, bo, bo, bo tin e cu e Raad van State, toch? E lokual ku Raad van Bo sa ki Raad van State a bisa? Bo sa ki nos tene duru den nos karta nos a bis'é tambe. Si bo wak den e karta nos a quote Raad van State. El a bisa, Anto e lokual ku boso ke bai hasi no ta sigur ku e lo resultá den e lokual ku boso ta kere ku e lo resultá. Bo ta bo ta kòrda e pasashi ei? Awor dikon dikon e pasashi nos tene duru? Pasobra nos a bisa Knops tambe den su kara, Nos no ta dal niun stap den landenpakket si no ta doorberekend. Kiko men doorberekend? Bo tin un model, mi ke sa fecha awor si mi dal stap A, kiko esaki lo nifiká pa mi ekonomia, pa mi pa kupo di trabou, pa bla bla bla. Bo sa e modelnan, tin hende Curalize ku ku hende modelnan. Ah si nos tin ku usa un di Hulanda tambe nos ta usa un di Hulanda. Si nos si nos tin ku usa un di Hulanda. Ke men nos a bisa el bon kla Tur paso ku Gabinete Pisas dal den hervorming mester ta doorberekend, mester ta modelá pa nos sa ki efekto tin. Pasobra Rafa sa ta kai bisa nos, Kuidou bo sa no resultá ku mas mas mecha ku sebo. Anto nos ta pone e parti di hervorming, bo bisa bo, ey, e plan di urgensia na dje, diepte investeringen, jumpstart bo ekonomia. Awor ta bin e parti awor. Toezicht! Toezicht! Knops ta bisa bo, ami ke mi koho. Awor no sa su doló si, Netty, no sa mi sa su doló. Su doló ta, el a lanta un koho, el a el a rekluta hende pa koho, hende ta bin traha den koho, e tin hasta un Facebook page di koho. Bo ta komprende e doló? Vakaturanan di koho a sali. Vakaturanan di koho. Bo komprende? Pasobra bo ta probablemente por ta tin yen bròder ku sester ku tambe ta bai den koho. Ke men di, Pasó, ami ta bisa kon manera ta, ke men di e kos ei por. Ke men di, ku otro palabra, no sa ke doló ei tin, pero e doló ei e mester ta, e mester ta, e ta voorbarig pa e por, e, e por a bai lanta. E mester lanta niun, niun entiteit ei. E parti di toezicht, ora di unda bo ta parkeri. Bon, Kops, Knops ta bisa bo, koho accent, bo a bisa koho revisa ku lokual ku Raad van State ta bisa. Anto nos ta bisa bo anto rato, no, mi no ta bai inventá, mi no ta bai tira pará, mi no ta bai eksperimentá ku niun entidat ku no tin niun eksperensia. Sorry, meneer Knops. Sorry, meneer Rutte. Nos gabinete Pisas nos ta hasi koi. Ke men nos ta bai wak den mundu ken ta e hendenan ku tin eksperensia ei. Wowo será? IMF. Pero kua IMF? IMF monitoring. IMF ku no ta doño di niun programa. E programa ta wòrdu diseñá pa IMF kaba. Ata e programa aki, IMF, esaki ta e programa ku nos a akordá den Reino, Hulanda, Landenpakket, diepte-investeringen, anto e targetsnan ku bo tin ku hal, ke men di e tor, e tor, e terms of reference pa IMF, ta nos ta dikte. Nos mi ke nos ku Hulanda ta dikte. Anto ku e tor ei IMF ta bai monitor nos asuntunan. Ah, bo a kumpli ku A, B, C, D, bo a kumpli kuné den tempu, ok, e ora ei mi ta traha un rapòrt, bo a kumpli, next. Pero bo ta haña e next tranche a drenta. Asina ei, e next tranche, e next tranche. Esei ta e IMF ku nos ta usa. Mi ta spera nos a ripitié vários bia, pero ta bon ku bo ban permití mi ripitié i mi ke pa abo i tambe tur esunnan ku ta skucha. Mi ta spera ku nan a komprondé. Si boso no a komprondé, manda nèt su ta nèt di boso ta ken ta ken ken ta drenta kinan. So ami ta mira niun hende ku ku ta ku ta kuminsá ku ta teka kinanan. Mi ta mira niun pregunta. Pasobra ami ta riba Facebook, mi ta riba un entrevista ku kinan den mi kos aki. Dus si boso no a komprondé, please Bisa Netty, mi ta bole splik'el, pasobra mi ke pa boso splik'el. Dikon mi ke pa boso splik'el? Mi ke pa boso bira un sòldá di nos, pa esunnan ku ainda tin e IMF bieu den kabes. Sekefo. Charles, mi a haña un un pregunta ku si e lokual ku bo ta papia di IMF aki, ta un pregunta, a no ta e mesun kos Miguel, defuntu Miguel Curiel tabata ke i a traha riba dje, ku resultado ku despues nan a Ya, lag'e na kaya. Te IMF bieu. E, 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 e pregunta ei, ta e IMF bieu. E, na mi kontesta e hende ei mesora, esun di Miguel Buriey ta e IMF ku e tabata doño dje programa, e tabata esun ku ta pone sèn. Ok? E IMF ku nos ta bai aserká aki ta un otro un afdeling, na na pone asina importá, no? Seshon, un otro afdeling. E afdeling ei no ta doño di niun programa ni e no ta pone niun depchi den bo pais. Simplemente abo ta aserk'é, bo ta pag'é un fee pa e monitor un programa pa bo. Abo dikon ta great pa bo tin e IMF aki? Pasobra e ta rate bo tambe despues. Ora ora bo kumpli e ta na bo un rating komo pais. Anto nos ke pa aki rato, aki aki mi sa aki tres aña, aki kuater aña nos rating bira triple A den e pais aki. Dor ku nos a kumpli komo gabinete Pisas ku e landenpakket ku nos a palabrá ku otro i ku Hulanda, anto ku vooral e diepte investering. Mi ta spera, danki Joy pregunta e bole bien atrobe, no ta e IMF di defunto Miguel Curiey ku tabata doño di programa i ta e IMF tabata pone sèn tambe den e pais. Ya. Awor un pregunta mas Ku a bini e e asuntu di Rijkswetnan ei no, ku ta ku t'ei foral pa e parti finansiero. E no ta bai stroba bo di por aserká IMF? No, no, no direct. Pa bo bai IMF ta un buitenlandse betrekking e ta. Bo mester di Hulanda pa hasié. Ja. Bo ta komprende ki men? Ke men di, pero un bia mas, dor ku nos sa ku Hulanda bin kuné un bia kaba. Ta gabinete Rhuggenaath ta ninge. Okay. Ke men di, awor nos a manda bek pa nan. Un otro pregunta, e situacion aki di coho ta cuater pais a laga nos bisa firme cada un na nan manera, nan a negosha of wat dan ook, pero bo tin mas islanan involucra den e asunto di coho aki. Kiko ta bay para cu nan na momento cu Corsou dicidi cu ami ta bay, ami no ke coho, mi ta bay mi way di IMF, e e palabracion di di Reino, ki ta bay pasa cu esey? Ami conoce ki palabracion Aruba tin cu Hulanda, ni mi no ta interesa den dje tampoco. Mi no ta, mi sa ki palabracion Sint Maarten tin cu Hulanda. Dus ta algu ku ku mi por bisa bo pa nan. Mi no ta respondé pa nan, nan nan no a vota pa mi. Ke men di, mi no tin niun kuent di rason di duna na nan. Nos a disinformá nan, nos a informá nan komo, komo bisa, komo, komo bon siudadano den Reino. Nos a manda un karta pa tur parlamento, informá nan e ruta aki Kòrsou su parlamento i su gabinete ta bai. Si bosan ke bai, fine, si bosan ke keda riba e otro ruta di koho, ta bosan problema. Nos ta bai e ruta aki. Anto kòrda bon, e Rijkswet, artíkulo 38, e ta entre dos pais. E por ta entre mas pais tambe, pero e ta, e ta, ku otro palabra, nan mi sa bo kiko mi ke men. RFT no ta konta pa Aruba. Nee. E Rijkswet Financieel Toezicht no ta konta pa Aruba. Awor, si coho, si Aruba ke sigui ku coho, su, e ta konta pa nos toch? E ta konta pa Aruba. Men ko ku Aruba no ta den RFT, nos no ta den coho. No tin problema. Pa mi bai concluí, nos a pasa un ora caba. Tambe tabata tin e asunto di, laga nos bisa, e fout cu Sint Maarten a haña sa over di e asunto di constitucion, cu nos ta colonia, si of no. Mi ta haña un pregunta aki tambe, bosnan ta bai Nacionnan Uní hunto cu Sint Maarten? Tende, nan mi sina ki um, uh, ma lesa e kos ei, a mi no sa ke ta verídiko si of no, a mi mira nun firma bou. Ke men di, net a mi no, echt, mi no por komenta nada riba dje, pero un kos mi sabi si, nos no tin niun um, pensa di bai niun Nashonnan Uní, Pasobra awor aki bo tin un un gabinete ku ta sta zijn manager, anto nos ta enfrentá kualke pais den Reino, inklusief Hulanda si ta Hulanda, mustra nan ku tin un statuut, e statuut ei tin artíkulo, sorry, tin un kapítulo dos, un kapítulo tres, bo sa ki tin den kapítulo dos, ki ta responsabilidat di e pais. Legítimamente i kita responsabilidat di Reino. Anto, nos tin ku respetá statut. Ke awor aki bo tin un gabinete ku ta pone Hulanda respetá, no Hulanda so, Hulanda, Aruba, Sint Maarten, respetá statut. E ora ei, si nos respetá statut, nos ta biba masha felis ku otro den e Reino aki, pasobra statut ta bent nos. Ta ora bini violashon ku statut, E problemanan ta start. Anto bo tin un gobierno te ku awor, te mas o menos dia 20 awor. So mi ta nos a skat ku ku screening ta dura mas o menos te dia dia 19 ne mas o menos te target. Anto ya, nos tin ku nos tin ku soporta gabinete Rhuggenaath ku ta ya, e ta lali lali pa loke ta ta Hulanda ke men di Esei, esei la, el a resultá, pero nos, nos sí, nos ta bai, nos ta bai nun guera, ke no, no bòlte kos riba nos tampoko, no. Nos ta bai pa respetá statut. Esei ta bent nos, ni mas ni ménos. Si bo respetá statut, nos respetá statut, nos ta biba masha felis den Reino ki ku otro. Charles, dia 11 parlamento si ta sinta, nobo, parlamento nobo ta sinta? Sí, anto rei ene ta bai wak un par di kos straño, sobra bo ta bai wak hende ku hende ku awor aki ta minister ta parlamentario al mismo tiempo. Por ehempel, Eugène Rhuggenaath. Korekto. Bo ta bai wak señora Zita Leito tambe komo parlamentario plus minister, so esei lei ta permití bo tres luna largu pa esei por ta asina. Bo ta minister promé, Anto bo por ta parlamentario pa tres luna. Omgekeerd no. Parlamentario si no por ta minister pa tres luna. Bo por manera ke men no bolti. Anto bo ta wak un par di hende ku ta drenta parlamento awor aki, pero dis despues di dos siman nan tin ku bandoná parlamento pasobra nan ta bira minister. Ja. Kon no Bo ta bai wak, bo ta wak esei. Paso, paso nos no por a cruza e brug Pareu, bo come si bo si bo ta por a huramentá, a misa si si tabata ta huran huramentá e parlamentarionan meinta anto atardi huramentá e ministersnan, lo lo no tin problema, pero ora ki lastimamente bo tin ku bai bira parla parlamentario pa un par di nos tin ku bira parlamentario pa un par di dia. Ja, ja. Te ora screening ta kla. Ok. Den e recta final aki mi tin e laatste pregunta, mi ta kere puntra kiko e pueblo tin ku. Ya, verwacht, kiko ta espektativanan ku nan lo mester tin pa ku e gobernashon nobo ku nan ta bai haña den e próksimo gabinete Pisas aki? Un gobièrnu di pueblo, pa pueblo i huntu ku pueblo. Paso dikon? Paso awor ta pueblo ta na beurt. E e e pueblo ta mira un gobernashon kompletamente distinto ku el a kustumá kuné último añanan. Awor tin par di kos ku ta bèsti doló nèti pasobra nan bisa bo por ehèmpel ke sosodé poko dia. Un hende bisa mi, Ey, na na ABVO, sorry, na ABVO no, na CPOS poko dia ei, nan a bini, ABVO bini, ABVO di, ay no, e gobierno nobo no cambia nun nada, pasobra e djes 2% di mei ku tin riba bo san, e tin un si, e djes 2% di mei, no nos a firm'é, Gabinete Regional a firm'é, pa e por haña tranches, tòg? Ke meni no bin kulpa nos si, no bin kulpa nos, pasobra nos no por yega, no por yega awor si, pam, bo no ta kita djes 2% for di For di e NV-nan. Nos no por hasi koi. Si kere si bo ta verwacht e kos ei, ori bo mester seka nos, bo mester ta seka dia ku gabinete regional ta komprometé komprometé bosnan, bosnan mester a pone dou dou den fòrti tòg? Paso Pero sin ta embargo, si si boso kita e koho si e kone por wòrdu renegoshá òf kita Sí, no, fe mesa? paso, paso Ok. to, no komete, mi ta komprendé bo ta puntra pa e pa bo televidente òf pa bo e No comete Sí. eror di brua, di brua coho cu landenpakket. Coho no ta tin nada firma cune. Landenpakket si. Bo ta comprende? Landenpakket bo a firma si bo haci A bo ta haña tranche uno. Si awor aki si bo si bo pasa e ley di 25% korting den salaris di minister cu kico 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 bo ta haña tweede tranche. Awor ke a pasa cu nan? Nan haña tweede tranche pero nan no a cumpli cu e salaris korting cu bo sa como ke men mas bien nan bai hisa nan salaris ke men di ta pesey Hulanda dal bo dal bo wanta na mon di papia no pasobra bo ta palabra un cosa cu bo no cumpli awo derde tranche tin cu bin awo claro Hulanda bisa bo no derde tranche no derde tranche loco bo ta ni tweede tranche bo no a cumpli cune Bai cumpli cu tweede tranche prome. Awor ta nos a bisa, man, ban serio cu bosan. Bosan a ta bosan minister, ta bosan papia di man uno cu man dos. Sa bo ta nei poco di man uno den den forti bai de acuerdo cu e salarisverhoging kico kico mande cu parlamento, enton man dos den parlamento Ta bisa no, la e poi pa gobierno nobo cu ta sinta. No cumpli. Ta bisa nos a bisa MFK ta forma quorum cu ta cu ta e prome cu dia djesun of djespe dia djesun nos ta forma quorum nos ta pasa e ley pero cu un amienda e amienda ta e salaris no ta subi salaris ta keda maneta ta esey ta e amienda cu nos ta Ja, ja, ja. Kiko nan ke na hasi? Esei ta e amienda ku nos ta presentá. Anto laga nan vote out nos amienda e ora ei, no? Bo komprendé? Pero nos ta bin ku amienda bisa no sal nos no ta subi. Un pais ku ta sangrando, bo no ta subi su sala salaris di bo minister i bo parlamentario. Anto ora ei, pero nos ta bai ku nos ta forma korum, pasobra nos nos ta responsabel. Mi minister presidente, pasobra Rhuggenaath ta mi minister presidente ainda, Lastimamente, pero e ta mi minister president, el a firma cu Hulanda den e landenpakket pa e por haña tweede tranche pa mi pueblo por a come, anto con ami ta haci cos descabeyá e ora ei? No, manda haci cos descabeyá, nos MFK no ta haci cos descabeyá. Bo como manera? Dus nos ta bay participa den esey, pero esey no tin nada ber cu coho. E no tin nada ber cu coho. Coho ta e toezicht ku ta e bini. Anto e toezicht ei nos a bisa, wak un ratu, mi no ta eksperimenta ku nada nobo i sigur no eksperensia ku mi tin ku CFT, awor ke bin ku un ko mas un otro invento di Hulanda ku yama coho, bo ta loko. Keda e banda ku bo invento, mi ta bai pa IMF, pero no e IMF di ta mi Miguel Puriey ku ta doño di programa i doño di sèn. E ta na bo sèn, no. E IMF monitoring so. Ok, mesora ainda nan ta puntra si bo ta baha salaris. Mi ta mi ta baha kiko? Salaris. Baha salaris. Si no, claro no, corda bon. Si, si, e, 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 e bon pregunta. Corda bon e um, e costa asina aki. Ata bon di pregunta no parece que parece que bou tambe no. Ta bon mi ta wak. Gabinete bisa lo baha salaris? Si, nos lo baha salaris. Dikon? E ta parti di lokual ku mi presidente, minister presidente a firma ku Hulanda. Nos ta bai baha e salaris 25%, skucha bon, Pa te yüni 2023. Ke men den e lei ku a bini parlamento tin pará tin un par di kos. Tin e parti e lei tin ku a bon tambe den dje, bo tende? E lei tin por fin nan trese por fin nan ta regla penshun. Nos ta pagando fe 2010 nos ta pagando un prima di 700 florin komo parlamentario, 700 florin. Prima, bo no sa ki bo no sa ki ta bo penshun pasobra nunka no regl'é. Ke men den e lei ta bin e parti di regla penshun. Den e lei ta bin e parti di overbrugging i den e lei ta bini e lokual ku e e meneer a puntra ei òf ta jefrou a puntra, el a el a puntra si e ta bin ta baha 25% di e salaris te ku 2023. Pero kiko nan a hasi? Nan a subi nan salaris, pasobra nan a bisa e SG ta gana 18, skal 18, 39 ta kiko, ke nan laga nos subi nos salaris, anto nos kita nos kita vakantie toelage kiko kiko kiko, nos ta bai kas ku mesun kos, pero bo pensioengrondslag ta basá riba un kos masha haltu mes, anto esei bon pa hasi pueblo. Anto esei no, esei nos ta bay baha kaminda ta 10 aña largo bek. Anto riba esei bo bo te e parti di binti komo 25% te na 2023 esei ta keda. Me si salaris ta bay baha. Charles, mi ke gradisi bo pa bo ta ta hunto ku nos. Ta hopi kos nos a skucha. Mi tabata kla awe, no? Mi ta hopi kla awe. Mi mes sa mi ta hopi kla awe. Sí, mi tambe ta haña ku bo ta ta hopi kla i hopi trankil. M'a gusta e kòmbersashon ku nos tabata tin awe. Pero mi ke bo, pa, por fabor, bira mi un soldá, i esunnan bira soldá, p'e IMF e ta biba muchu. Ban yuda, yuda nos sa ke fin mundu. Paso te ruta nos ke bai. Monitoring, IMF monitoring. Ami ta kere Yuda ku nos, yuda nos. Mi ta pidi, mi ta, mi ta pidi. Ami ta kere sinceramente ku boso mester sinta, dus mi ta spera ku mas pronto ku ta posibel boso screening proces, proces, su proceso di screening keda kla pa boso por sinta, pa asina boso por haña chèns di bèrdat pa por hasi i no keda papia so pero por pa hasi kos pa demostrá kiko ta e kosnan i asina nos por kontinuá na splika i konsientisá e komunidat. Mi ta kere ta einan nos tin ku bai p'e. Pasobra mientrastanto ku boso no a sinta ainda, ta keda solamente di bisa, anto ku bisa, anto un gabinete ku ta sinta hasi otro kos, e ta keda un tiki fafelu pa e komunidat komprondé. Ya. Bon, danki. Ku hopi plaser m'a papia awe ku Charles Cooper shonan. E tabata ta serka nos awe, el a splika ampliamente. Like i share e programa mas tantu ku ta posibel manera Charles Cooper ta pidi pa asina mas tantu hende por komprondé lokualnan ku el a splika awe i asina tambe henter e situashon di laga nos bisa spanning ku tin over di IMF keseinan ku hende por bai komprondé mas mihó i ami ta bisa adelantá ku mi ta bai aserká Charles Cooper bèk na momentu ku e sinta komo ministro di VVRP, pasobra nos tin hopi kos di papia den e pida ei tambe di VVRP, pero tambe pa keda ku e konekshon pa asina nan por keda splika na e komunidat, pa asina komunidat por komprondé i aseptá lokual ku nan ta trese mas tantu ku ta posibel. Danki Bon, Charles. danki, bye bye. Pasa un Te bon otro nochi bia. y tambe um, danki di por a permiti mi drenta den bosan hogar. Tu kos bon y un bon sim, no, ainda no, bon, bon weekend, pasobra no sin djadomingo ainda, verdad? Nos tin Kos bon. djadomingo ainda. Ayo. Bon, bye bye Charles. Shonan, masha masha danki pa ta huntu ku mi awe. Nos a pasa masha amabel i agradabel mes papiando, interkambiando. Danki pa a komuniká ku mi pa medio di boso messagenan tantu den app i tambe riba nos plataforma mes. Danki ku boso a a ya a partisipá aktivamente i laga nos manera mi ta bisa, manera mi a kaba di bisa Charles, laga nos laga e gabinete pisa sinta pa asina nos wak ta kon i ta kiko ta e kosnan ku nan ta papia, ku kon nan ta bai hasi e kosnan pa asina nos por komprondé nan mas mihó i wak ta unda e e direkshon di e gobièrnu ta bai i kon nos ta bai sali for di e debakelnan ku nos ta den. Pasobra ku bai bin nos tin un par di kos fafelu, pero en ieder geval nan ta mustra un disponibilidat pa trese kambionan positivo riba e pais kual ku ta un mester tambe laga nos ta sinsero pa e pais Kòrsou. Danki pa ta huntu ku mi i pasa un felis atardi na Kòrsou, kisas anochi ora aki, i un felis anochi na Hulanda. Mañan mahinta mi no ke bai sin pasa esei, mañan mahinta mi kolega Javier Gisdosor. di mèrdia di Hulanda, ku ta seis or di mainta di Kòrsou, ta bai papia. Boso mester por konosé ku Jan Huurman. Jan Huurman tabata eks inspektor di salú na Kòrsou. E ta biba awor aki na Hulanda, pero nos ta bai para ketu mañan un ratu riba e situashon di Covid den Reino kompleto i e situashon di volksgezondheid na Kòrsou i hopi otro kos mas. Dus mañan mañan mèrdia diesdos or di Hulanda, mèrdia, ku ta seis or di mainta di Kòrsou, Jan Huurman ta serka nos. I kisas mañan anochi ami ku Javier tambe ta tune in pa nos por para ketu na e situashon di kon kosnan ta bai te ku awor aki pa ku e situashon di gobernashon i tur eseinan. Danki un bia mas pa tabata huntu ku nos i awe mi a keda papia ku Charles ku por lubida riba nos sponsor ku ta Aqualectra, pero mi no ta bai sin dun'e su espasio ku e meresé den nos programa ku pasobra e ta sostené nos. Pasa un felis anochi, felis atardi, mi ta sera ku Aqualectra. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo.